Pada pertemuan kita yang telah lalu telah kita ikuti bersama muqaddimah daripada kitab Al-Awail wal-Awakhir wal-Asani, di mana di sana ada terdapat ratusan bahkan ribuan macam kitab hadis yang sepatut dan sewajarnya dengan kita dapat mengamat dan juga mempelajari dan juga memahami isi kandungan yang ada di dalam kitab-kitab tersebut. Bagaimana dengan kita boleh kenal Islam secara syumul? Bagaimana dengan kita dapat beramal dengan firman Allah yang berbunyi udkhulu fi silmi kafatan, masuklah dalam Islam secara keseluruhan. Yang kalau padaku dengan kita tidak mengetahui isi kandungan yang tersimpan di dalam kitab-kitab hadis secara khusus, maka yang pertama dalam bahasa kaidah, ma la yutraku kulluhu la yutraku julluh, yang tidak dicapai, yang tidak dapat dicapai secara keseluruhan, itu tidaklah berarti dengan kita meninggalkannya semampu yang kita laksanakan. Maka dikenakan kena faktor waktu, dikenakan kena kesibukan dari masa ke masa dan juga daripada tempat ke tempat, maka ada satu usaha atau suatu manhaj daripada salaf wal saleh atau daripada ulama-ulama kita yang dengan kita berada di lokasi itu hanya tidak lebih daripada dalam beberapa hari atau dalam beberapa jam. Maka supaya kita mempunyai sanad bersambung, nastafid wa natabarrak daripada ulama tempat yang kita kunjungi atau juga daripada ulama tempat kita berada, maka ada suatu metode dalam pengajian hadis, itu dengan meriwayatkan hadis yang pertama dengan hadis yang terakhir, awal kita wa akhiruhu. Jadi di sini dahulu pernah saya dengan salah seorang daripada murid Syekh Al-Abna'u dan juga murid kepada Syekh Asy-Syinkiti, Syekh siapa lupa nama perkenaan. Jadi dengan beliau ajak saya untuk bertalaki seperti itu, sama-sama saling ijazah mengijazahkan, meriwayatkan riwayatul aqran, al-mudabbaj, al-hadis al-mudabbaj, riwayatul aqran, riwayatul orang yang semasa. Jadi beliau menerima riwayat daripada al-faqih, saya pun juga menerima riwayat daripada beliau. Jadi kami kumpulkan kutubus sitah, kita baca hadis yang pertama dengan hadis yang terakhir. Jadi yang walaupun dengan kita tidak banyak tahu tentang isi kandungan daripada kitab yang kita pelajari atau yang kita baca hadis yang pertama dan juga dengan hadis yang terakhir, tapi paling tidak dengan kita sudah ada ittisal, sudah tersambung dan juga terhubung dengan al-muallif la'alla wa'asa, dengan hubungan ittisal sanad kepada mualliful kitab yang dengan kita mendapatkan nafahat dan barakat, lempiasan daripada keberkatan tiap muallif dan muallaf, ta'lif atau muallif dan muallaf, pengarang dan dengan kitab yang dikarang. Maka periwayatan yang seperti ini itu dalam satu jalsah kita boleh mengkhatamkan 6, 7, 8 kitab hadis. Hadis yang pertama, hadis yang terakhir, selesai. Hadis yang pertama, hadis yang terakhir, selesai. Begitulah selanjutnya. Jadi insyaAllah akan kita mulakan pada malam hari ini dengan kitab Muwatta Malik, di mana kitab Muwatta Malik atas pernyataan daripada Imam Asy-Syafi'i rahimahullahu ta'ala, ja'altuhu hujjatan baini wa bainallah. Aku jadikan hujjah, aku jadikan kitab Muwatta Malik ini sebagai perantara, sebagai hujjah antara aku dengan Allah Jalla wa'ala. Ini ucapan daripada Imam Syafi'i. Imam Syafi'i yang berpernyataan tidak ada kitab ma min kitabin asah, ma min kitabin asahu ba'da kitabillah, daripada kitab Muwatta Malik. Kitab Al-Muwatta li Imam Malik bin Anas yang meninggal pada tahun 179. Al-Muwatta itu dengan makna al-muwafaqah, artinya kitab itu ditulis setelah mendapatkan restu dan persetujuan daripada para ulama Madinah. Hampir tidak kurang daripada 70 ulama Madinah pada seketika itu akur
dengan isi dan juga dengan kandungannya. Jadi mungkin kalau seperti kita sekarang yang disebut dengan takris, yang disebut dengan ucapan pendahuluan, takris, penghargaan daripada seorang alim atau daripada seorang guru atas kitab yang ditulis oleh seseorang. Jadi ini banyak. Jadi kalau kita melihat kitab-kitab daripada ulama-ulama kita dahulu, apalagi kalau dengan kitab isi kandungannya itu jadi sasaran perbualan dan perbincangan daripada orang ramai. Dia pembahasan yang sangat-sangat sensitif. Maka pada itu dengan kita membawa atau juga memaksakan diri kita terjun dalam bidang masalah mukhtalaf bainal ulama. Pada itu dengan kita memberanikan diri untuk membahas dan juga untuk mengupas pembicaraan yang sangat-sangat sensitif, yang mungkin dengan kita akan diserang, yang mungkin dengan kita akan ditabdi atau juga akan dikatakan keliru dan sesat. Maka ulama-ulama yang menulis kitab-kitab seperti itu, sebelum kitab itu terbit dan juga sebelum beredar di masyarakat, mereka minta takazis, minta sokongan, dukungan, pengamatan daripada para ulama-ulama lainnya. Di antara daripada mereka ada yang muafik, ada juga di antara daripada mereka yang memberikan sedikit mulahadzat, teguran dan pandangan pribadi terhadap kitab yang ditulis. Ini istilah takris atau takris. Nah, jadi dengan kitab Al-Muwatta tadi itu ternyata mendapatkan takris, persetujuan daripada sekian puluh para alim ulama pada waktu itu. Maka dengan beliau, idealnya kitab itu diterima dengan kitab Al-Muwatta. Juga disebutkan kitab Al-Muwatta, kitab Al-Muwatta setelah selesai ditulis dan sudah tersebar banyak dan dipelajari secara talaki daripada beliau, maka atas permintaan daripada khalifah yang pertama Abu Ja'far Al-Mansur, kemudian yang kedua dengan Khalifah Umar bin Abdul Aziz, Khalifah Umar bin Abdul Aziz terlebih dahulu, kemudian Abu Ja'far Al-Mansur. Kedua-duanya punya cadangan dan juga punya rencana dan meminta restu kepada Imam Malik agar dengan kitab itu dijadikan sebagai panduan dan acuan. Jadi dijadikan sebagai undang-undang. Kalau di Indonesia dengan Undang-Undang 45 atau dengan kita di Malaysia dengan rukun negara yang 5 atau dengan prinsip yang seumpamanya. Jadi bagaimana kalau dengan kitab tadi itu dijadikan sebagai prinsip atau sebagai undang-undang negara? Imam Malik baik dengan permintaan yang pertama atau juga dengan permintaan yang kedua, kedua-duanya itu ditolak oleh beliau. Beliau mengatakan ashabu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam katsirun intasyaru fil bilad. Para sahabat Nabi kita itu ramai dan banyak dan juga tersebar di segenap penjuru dan pelosok dunia Islam, di mana kalaulah ada terdapat ribuan hadis yang terkumpul di dalam kitab Muwatta, itu tetap juga tidak semuanya. Imam Khalifah Az-Zahid Umar bin Abdul Aziz mengatakan, aku tidak merasa seronok, aku tidak suka, la uhibbu, kalau dengan para sahabat Nabi kita itu tidak berbeda pendapat. Perbedaan pendapat di kalangan ulama itu bermula dengan perbedaan pendapat di kalangan para sahabat Nabi. Perbedaan pendapat di kalangan para sahabat itu sudah wujud pada waktu Nabi kita masih hidup. Orang yang tidak mengerti saja yang protes, yang tidak pernah belajar usul, yang tidak pernah belajar hadis, yang tidak pernah tahu tentang paparan sejarah, macam mana ada 4 mazhab, tidakkah Qurannya sama, hadisnya sama, kiblatnya sama, kemudian dengan nabinya pun juga sama. Selain daripada itu, tidakkah juga di sana terdapat kesamaan dengan ibadahnya, dengan puasa, sembahyang, haji dan lain sebagainya? Betul, kita akur. Cukup Anda coba tolong jelaskan kalau kamu mengerti hukum hakam. Cukup Anda jelaskan kalau Anda mengerti tentang halal dan haram. Dengan firman Allah yang berbunyi, walil mutallaqat yatarabbasna bi anfusihinna thalathata quru, dan wajibkan pada perempuan yang diceraikan oleh suaminya untuk menunggu masa penantian dalam 3 quru. 3 quru dalam bahasa Arab artinya 3 kali bersih. 3 quru dalam bahasa Arab artinya dalam 3 kali haid. Jadi daripada qar tadi itu secara isyarat Qur'ani daripada Allah Jalla wa'ala
secara tidak langsung Quran seakan-akan ingin memberitahukan kepada kita perbedaan pendapat di kalangan kalian itu satu perkara yang wajar, satu perkara yang patut. Beda cara kita berpikir yang walaupun kepala kita sama hitam, beda kemampuan kita mengamat yang walaupun kita sama-sama belajar, beda kemampuan kita menghafal yang walaupun kita sama-sama mengaji. Dan ini reality. Jadi kalau kita memahami tentang perbedaan yang seperti itu, ada yang hafalannya semuanya, ada yang hafalannya sebagiannya, ada yang hafalannya tiap kali membaca dia hafal. Masya Allah, tabarakallah, dikatakan al-hafidhu hujjah ala man lam yahfaz. Orang yang hafiz itu menjadi hujjah kepada orang yang tidak hafal. Itu yang menyebabkan tafawud bil ulum, tafawud bil hifz, perbedaan dalam hafalan, perbedaan dalam kemampuan yang menyebabkan adanya khilafiyah di kalangan ulama. Di samping juga al-adillatul mujmalah, adanya dalil-dalil yang mujmal, dalil-dalil yang mempunyai 2, 3, 4, 5, 6 makna, seperti al-alfaz al-mustarakah, lafaz-lafaz yang mustarak. Ini panjang pembahasannya dalam kitab usul. Yang saya maksudkan, supaya jangan sampai dimasukkan, supaya jangan sampai kamu dengan begitu mudahnya diperangkap oleh Salafi dan Wahabi lazat atau bodohlah saya. Enggak seenak-enaknya saja dengan mereka memperkatakan itu dan ini. Ayah aja, ya hanana, ya hanana, ya hanana, ya hanana, dhahara dinul muayyad bi dhuhurin Nabi Ahmad, ya hanana bi Muhammad, dzalikal fadlu min Allah. Allah ya hanana, ya hanana. Ujung sallu ala khairil anami al-Mustafa badri tamami, sallu alaihi wa sallimu yashfa' lana yawma zihami. Allah sallu ala khair anami. Jadi minta maaf ya dengan bahasanya, saya kena terlampau suka dengan perkataannya tadi itu, jadi saya gunakan bahasa yang sedikit agak lembut kepada beliau. Bodoh banget itu orang yang pada saat ketika mengatakan itu salawat apa? Salawat tidak, zikir tidak, doa tidak, itu nyanyiannya orang jahiliyah. Awak kalau tak mengaji, bukan awak ahang kalau tak mengaji. Jangan tunjukkan kebodohan kamu dalam dunia ini. Cemana kamu katakan? Coba tengok YouTube dia, tengok buka di situ, kata dia itu nyanyian jahiliyah yang pertama. Satu, kedua itu bukan zikir. Itu bukan zikir, itu bukan doa, itu bukan salawat. Coba tengok, sallu ala khairil anami, berarti itu salawat. Al-Mustafa badri tamami itu sanjungan. Spa'lana yawmasyad itu adalah doa. Selain daripada itu, menyanjung dan memuji ini adalah diantara daripada yang dibenarkan dalam agama. Maka kira-kira dengan kita tidak pernah tahu sanjungan dan pujian daripada para sahabat kepada baginda Nabi. Itu dengan Sayyidina Hasan bin Thabit, itu dengan Sayyidina Abdullah bin Rawaha, itu dengan Sayyidina Ubay bin Ka'ab. Ada terdapat 3 penyair daripada baginda Nabi, di mana dengan penyair-penyair baginda diantaranya secara khusus yang Nabi kita bersabda, inna ma'aka ruhul kudus, kamu bersama malaikat Jibril dengan tiupan wahyu, juga dengan tiupan ilham kepada beliau untuk membela agama dan juga untuk membela baginda Rasulullah SAW. Sahabat Sayyidina Umar yang paling tidak suka dengan perkara yang hura-hura, perkara yang tidak keru-keruan. Pada waktu Sayyidina Umar mendengar Sayyidina Hasan bin Thabit berkasidah di dalam Masjid Nabawi, dibentak sama beliau.
Pengecut-pengecutnya Sayyidina Hasan bin Sabit, dikatakan sahabat Nabi kita yang paling pengecut itu adalah Sayyidina Hasan bin Sabit. Ternyata berani berbicara buka mulut di depan Sayyidina Umar pada seketika itu, aku telah berkasidah di hadapan seseorang yang lebih mulia daripada kamu dan aku, di hadapan Sayyiduna Rasulullah SAW. Jadi ya Hanana tadi itu luahan rasa syukur, luahan rasa bahagia. Ya Hanana lebih kurang dengan bahasa kita, seronoknya kami, bahagianya kami. Ya Hanana, ya Hanana. Siapa yang tidak berasa seronok? Ya Hanana, ya Hanana. Dhaharadina mu'ayyad biduhurin Nabi Ahmad. Dhahra, dhahir, agama yang perkasa dengan kelahiran Nabi Muhammad. Mana salahnya? Apakah terbayang dengan yang di Peneng tadi itu, Abu Jahal menyanyi, Abu Lahab main kompang, pampung begitu. Kan seperti itu toh. Nah, kenapa? Jadi kenapanya? Kalau tidak membaca, janganlah kau baca-baca. Kalau tidak tahu, janganlah tunjukkan atas ketidaktahuannya. Jahil murakkab, sudahnya jahil dan juga tidak tahu bahwasanya dia jahil, waliyadzubillah. Kembali kepada kitab Al-Muwatta Imam Malik rahimahullahu ta'ala, yang dengan kitab tadi itu yang walaupun mendapatkan tawaran seperti itu akan menjadi role model, akan menjadi mabadi, prinsip dan undang-undang dalam negara pada saat ketika itu, tapi ternyata tetap ditolak oleh beliau. Kenapa? Sebab kadang dengan para sahabat Nabi tidak hanya yang ada di Madinah, yang ada di Yaman, yang ada di Mesir, yang ada di Spanyol, yang ada di Kufah, di Basrah, ada tidak kurang daripada dalam 1.500 orang sahabat yang terkumpul di Kufah, yang diketuai dan diimami oleh Sayyidina Abdullah bin Mas'ud, Sayyidina Ali bin Abi Thalib radhiyallahu ta'ala anhum. Makanya ulama mengatakan asal muasal daripada perbedaan pendapat yang ada dalam kitab-kitab fikih itu berpunca daripada perbedaan pendapat di kalangan para sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Al-Muwatta Imam Malik ibn Anas al-Mutawaffa sanata 199 awaluhu wuqutus salat. Permulaan dalam kitab itulah berkenaan dengan waktu sembahyang. Qala haddatsani Yahya ibnu Yahya al-Laitsi. Ini disebut oleh Hakimu atau salah seorang daripada hukama hadhil ummah, atau Imam Malik mengatakan anta aqalun nas. Yahya bin Yahya al-Laitsi, murid kesayangan Imam Malik, berasalkan daripada Spanyol, berasalkan daripada Al-Andalusia. Kenapa beliau katakan anta akil, kamu orang yang akil, orang yang paham dan mengerti di kalangan murid-murid Imam Malik. Jadi pada saat majlis pada itu majlis lagi sedang berlangsung, majlis periwayatan hadis lagi sedang berlangsung, tak bagaimana ceritanya ada dengan salah seorang daripada warga Madinah atau daripada warga luar membawa 1 ekor gajah ke Madinah. Begitu warga Madinah mendengar tentang usul al-fil wa ma'adraka mal-fil tadi itu ke kota Madinah, sehingga membuat pengajian itu juga dengan talabatul ilm yang mengaji bertalaki dengan Imam Malik buyar, bersurai daripada majlis. Jadi ya mungkin barangkali seperti ada bola sepak, terus pada keluar semuanya untuk menonton bola sepak, sehingga Imam Malik tertinggalkan. Maka pada waktu beliau perhatikan daripada sejumlah sekian tadi itu, ada dengan salah satu daripada murid beliau yang tidak beranjak, yang tidak bergerak sedikit pun daripada tempat duduknya, Imam Yahya bin Yahya al-Laitsi. Jadi kata Imam Malik, awak kenapa tidak ikut pergi? Kenapa tak nak tengok film? Tuan Guru, saya datang ke Madinah untuk bertalaki hadis, bukan untuk tengok gajah. Jadi kata anta aqaluhum, kamu orang yang paling akil di kalangan mereka. Datang ke mesinnya untuk apa? Jadi jangan dihabiskan waktu kita dulu, kita dengan pamram, kita habiskan waktu kita dengan organisasinya. Meeting sana, meeting sini, musyawarah sana, musyawarah sini. Kadang-kadang dalam seminggu tidak kurang daripada dalam 7 kali musyawarah. Kadang-kadang lebih daripada itu.
apa yang dibicarakan, yang pada akhirnya kita tidak mengaji, yang pada akhirnya kita tidak punya peluang waktu untuk kita bertalaki. Zaman itu sudah berakhir. Ada juga dengan sebagian pada waktu datang ke masjid, belajar main gitar, main drum dan lain sebagainya. Kalau kamu nak jadi musikar, kalau nak jadi seniman, tempatnya bukan di Mesir. Pergi ke India, kamu pergi ke kuliah-kuliah yang memang akan mengajarkan kita cara kita main gitar, drum, keyboard dan lain sebagainya, tapi tempatnya itu bukan di Mesir. Walhasil kita datang ke Mesir atas nawa itu, atas tujuan apa saja, jangan sampai teranjak bahasa, teranjak paham, jangan sampai tergeser, jangan sampai terubah daripada tujuan. Wuqut as-salah, artinya waktu sembahyang. An-Malik bin Anas an Ibn Shihab qala anna Umar bin Abdul Aziz, Khalifah Umar bin Abdul Aziz pada suatu ketika akhara salat yauman, telah mentakhirkan sembahyang pada suatu hari. Pada khala alai Urwah bin Zubair, perlu kita ada orang seumpama Urwah yang memberikan teguran kepada pemimpin-pemimpin negara yang walaupun Khalifah Umar bin Abdul Aziz pada saat ketika itu belum lagi menjadi khalifah, tapi beliau sudah menjadi gubernur Madinah. Beliau memerintah sebagai gubernur hampir lebih daripada 5 tahun. Pada masa usia 25-an tahun sudah menjadi gubernur, cerdas, bijak, alim. Kata sebagian daripada ulama, kami pikir Khalifah Umar bin Abdul Aziz pada waktu berangkat atau datang daripada Mesir, orang tua beliau pun juga bekerja di kerajaan, salah seorang yang terpenting di kerajaan pada waktu itu. Maka dengan Khalifah Umar bin Abdul Aziz diberangkatkan ke Madinah atas keinginan daripada beliau sendiri, kami pikir Umar datang ke Madinah untuk bertalaki ilmu, untuk belajar, kami pikir untuk menjadi tilmis, tapi justru tahu-tahunya kami ulama-ulama besar menjadi muridnya dia. Cerdas, hafiz, zahid, sulit untuk kita mencari tandingan di kalangan pemimpin-pemimpin negara seperti Khalifah Umar bin Abdul Aziz. Dalam dunia perekonomian negara pada saat ketika itu tidak ada orang miskin, tidak ada yang menganggur. Apa perlunya nak menikah, nak kahwin, beli TS, beli mesin basuh, beli apa, tunggu semuanya sampai diumumkan apakah ada lagi yang punya hutang piutang, apakah masih ada lagi anak-anak remaja yang belum menikah, apakah ada yang punya keperluan dengan pemerintah, seperti itu. Itu pun uang zakat dan juga dengan harta yang melimpah ruah tidak pernah habis. Akhara yauman, jadi ditegur oleh Sayyidina Urwah bin Zubair, Zubair bin Awam, sahabat Nabi. Sayyidina Urwah pertama, Sayyidina Abdullah yang kedua, Sayyidina Urwah bin Zubair adalah salah satu daripada fuqaha sabah, salah satu daripada 7 fuqaha yang terkumpul di Madinah. Sayyidina Khadijah, Sayyidina Urwah, Sayyidina Ali bin Musayyib, Sayyidina Muhammad bin Abi Bakar. Qala annahu بلغ عليه Urwah bin Zubair akhbarahu anna al-Mughirah bin Syu'bah akhara salat yawman wa bil Kufah. Jadi dengan Sayyidina Urwah memberitahukan bahwasanya Sayyidina Mughirah bin Syu'bah pun juga pernah melakukan sembahyang pada masa berada di Kufah. Tiba-tiba beliau didatangi oleh Abu Mas'ud Al-Ansari, ini sahabat Nabi. Sayyidina Mughirah pun juga sahabat Nabi, hanya bedanya Sayyidina Mughirah bin Syu'bah adalah salah satu daripada sahabat dan juga salah satu daripada di politik, terbabit dalam kepimpinan negara di zaman Sayyidina Utsman. Qala, ditegur oleh Abu Mas'ud, faqala mada ya Mughiratu, apakah mantang-mantang kena kerajaan, mantang-mantang kena pemerintah, berarti sewenang-wenangnya untuk merubah ketentuan-ketentuan hukum. Alaysa qad alimta anna Jibril nazala fasalla, apakah kamu tidak tahu bahwasanya malaikat Jibril turun kemudian sembahyang mengimami baginda setelah peristiwa Al-Isra' wal Mi'raj. Fasalla Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, summa shalla 2 kali. Fasalla Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, summa shalla kali yang ketiga. Fasalla Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, summa shalla kali yang keempat. Fasalla Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, summa shalla. Fasalla Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kali yang kelima. Itulah 5 waktu sembahyang
malaikat Jibril telah mengimami baginda pada hari yang pertama sembahyang yang 5 waktu bermula dengan sembahyang zuhur. Jadi kita tidak melaksanakan subuh setelah peristiwa Isra wal Mi'raj karena masih belum tahu cara kaifiat yang sebenarnya untuk melaksanakan. Datang malaikat Jibril mengimami baginda 5 waktu berturut-turut. Qala summa qala bihadza umirta. Bihadza umirta. Dengan cara yang macam tadi itu Anda diperintahkan, kata malaikat Jibril kepada baginda Nabi. Faqala Umar bin Abdul Aziz, i'lam ma tuhaddisu bihi ya Urwah. I'lam, pastikan apa yang awak riwayatkan tadi. Hei, lo kan hati-hati ya, waspada ya teman i'lam. Lo jangan sembarangan, kamu jangan macam-macam. Pastikan dulu apa yang Anda riwayatkan. Awa inna Jibril, apakah memang benaran Jibril yang mendirikan sembahyang menjadi imam kepada baginda pada waktu sembahyang? Qala Urwatu, begitulah yang dinyatakan oleh Bashir ibnu Mas'ud, begitulah yang dinyatakan oleh Bashir ibnu Abi Mas'ud al-Ansari yang meriwayatkan daripada orang tuanya. Itu tadi yang memberikan teguran. Yang memberikan teguran Abu Mas'ud al-Ansari, putra beliau bernama Bashir. Yuhadisu an Abi qala Urwatu walaqad haddatsatni Aisyatu, aku telah mendapatkan riwayat daripada Sayyidatuna Aisyah radhiyallahu ta'ala anha, zaujun Nabi sallallahu alaihi wasallam, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kana yusalli al-asra wa syamsu fi hujratiha qabla an tadhhar. Aku mendapatkan informasi daripada Sayyidatuna Aisyah bahwa Nabi kita melaksanakan sembahyang asar wa syamsu fi hujratiha, sedangkan dengan matahari itu ada di dalam bilik tidur beliau qabla an tadhhar, sebelum nampak. Maksudnya apa? Bagaimana matahari boleh berada dalam bilik? Ini pada waktu kita melaksanakan sembahyang asar, katakan saja kita di sini di lantai bawah tingkat 1. Kalau pada waktu matahari masih berada di pertengahan ufuk langit, itu jelas sekali cahayanya tidak akan masuk ke dalam kamar, tidak akan masuk ke dalam bilik rumah. Kemudian matahari tadi itu tergelincir, turun. Kalau pada itu gelincir berarti sudah masuk waktu zuhur. Kalau dengan ukuran panjangnya tiang, tongkat, bangunan, sepanjang ukurannya dengan bayangannya, itu membuktikan sudah masuk waktu asar. Gelincir akan ada bayangan sedikit, gelincir lagi akan ada bayangan. Kalau ukuran bayangan daripada bangunan, tiang, tembok, tiang elektrik sama dengan ukuran panjang bangunan tersebut, itu membuktikan waktu sembahyang asar sudah masuk. Maka pada waktu matahari turun, mau tidak mau cahayanya akan masuk ke dalam bilik. Itu maksud wasyamsu fi hujratiha. Bukan berarti matahari masuk ke dalam bilik rumah, tidak. Tetap saja matahari di situ yang masuk itu pancaran cahayanya terik matahari fi hujratiha qabla an tadhhar. Itu waktu untuk melaksanakan sembahyang asar. Qala akhiruhu, akhir daripada hadis yang dapat kita ambil daripada hadis yang pertama tadi itu teguran spontan. Tiap ada masalah janggal, tiap ada kesilapan dan kesalahan dengan sesiapa saja, jangan kita tunggu esok, nanti, belakangan, biar kalau kita ada pulang. Jangan. Cara baginda dalam mengatasi segala problem dan juga cara secara sunnahnya untuk kita mengatasi segala masalah itu dengan kita mengingatkannya, memberikan teguran kepadanya, ataupun juga memberikan pencerahan secara seketika. Ma balun nasi yaqulu kadza wa kadza. Nabi kita bersabda, afatanun anta ya Mu'adz. Secara seketika pada waktu Nabi kita mendapatkan informasi, asyaqta qalbahu, apakah awak dah bedah dadanya dia? Itu kepada Sina Usama bin Zaid. Seketika berlakunya kesalahan, Nabi kita langsung tegur. Lihat, dapatkah kita mengatasi masalah merokok? Tidak boleh. Dapatkah kita mengatasi masalah riswah? Tidak boleh. Dapatkah kita mengatasi perempuan bukit yang tidak tutup aurat? Tidak boleh. Kenapa? Sebab ini sudah mendarah daging dalam kehidupan umat. Sampai-sampai pada tahap mereka berpandangan sinis
dan beranggapan salah, tidak mengenal kemodernan hidup kepada orang-orang yang memakai niqab atau juga yang memakai pakaian pelapur. Itu tidak tahu model, itu tidak tahu kemodernan, itu tidak tahu kemajuan. Yang model itu seperti apa? Kalau pada itu sudah tidak pakai tudung. Kalau pakai tudung pun tudungnya Lenovo, tudungnya Farida, tudungnya Arlinia atau apalah dengan sebutannya kecil saja. La yusbin wa la yughni min ju'. Takat tengok tutup kepala saja. Sini masih kebuka lagi. Wal yadribna bi khumurihinna. Khumur itu adalah tudung kepala. Yadribna bi khumurihinna, hendaklah melabuhkan tudung mereka ala juyubihinna. Kata juyub, juyub adalah bagian hadapan, supaya tidak nampak inkhifadat dengan irtifa'at, atau irtifa'at dengan inkhifadat. Ada yang murtafi', ada yang munkhafid, supaya itu tidak nampak kelihatan terbuka macam itu. Jadi kita laki-laki Masya Allah, tabarakallah, ma khalaqta hadha batil. Itu yang Nabi kita laknat. Nabi kita tahu tentang kita macam mana. Ada yang namanya nafsu, ada yang namanya keinginan. Akhirnya malam-malam terkhayalkan tatapan pandangan yang semacam tadi. Inkhitabat dengan irtifa'atnya atau irtifa'atnya. Tiba itu naikkan bungkulan biji atas segala macam itu nampak kelihatan. Nah, akhirnya membuat anak-anak remaja kalau menghayal ke sana, tangan ke dalam, akhirnya beronani. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Dengan statistik untuk kita di Nusantara, untuk kita di Malaysia secara khusus, katanya hampir tidak kurang daripada dalam 60% ternyata kita laki-laki Melayu masih belum mampu untuk memberikan kepuasan pada pasangannya. Di antara daripada perkara negatifnya seperti itu dikarenakan mungkin kena keterbabitannya dengan onani. Onani di antara daripada kesan buruknya itu akan membuat lemah syahwat, atau akan menyebabkan seseorang akan jadi mati pucuk. Bukan hidup pucuk, mati pucuk. Akan menyebabkan sesuatu akan jadi impoten. Itu satu kesan buruknya. Yang kedua, yurisul junun, boleh membawa seseorang kepada al-junun. Itu jangan diamalkan. Doa ya Allah ya Arhamar Rahimin, kalau memang sudah bujang dengan aku kawin cepat, antarkan salah seorang perempuan atau dengan pasang hidup yang ideal yang berkenan untuk menerima aku dengan apa adanya, mas kawinnya 3 ringgit dan juga dengan hantarannya 10 ringgit. Amin ya Arhamar Rahimin. Barakatil Fatihah 1000 kali. Siapa tahu Allah kabulkan. Tok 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 tok. Bang, tolong istiarakan nama saya Halijanata bin siapa? Alhamdulillah, jangan menghayal, takkan beragu. Akhiruhu bismillahirrahmanirrahim. Asmaul Nabi sallallahu alaihi wasallam, akhir daripada kitab Muwatta Malik. Qala hadatsani Malikun an Ibn Syihab bin Az-Zuhri an Muhammad bin Jubair bin Mut'im radhiyallahu ta'ala anhu Nabi sallallahu alaihi wasallam qala li khamsatu asma, saya mempunyai 5 nama. Ana Muhammad, itu nama baginda di kalangan penduduk bumi. Wa ana Ahmad, itu di kalangan para al-malail a'la, para malaikat. Wa ana al-mahi, dan aku pelenyap dan penghapus, yang dengan perantaran aku Allah hapuskan kekufuran, kesyirikan. Wa ana al-hasyir, yang dengan merusakan terhimpun untuk mendapatkan syafaatku nanti pada hari kiamat. Wa ana al-aqib, dan aku adalah pendahulu. Aqib asal maknanya tumit, al-aqib tumit, al-aqib. Jadi dikatakan seseorang yang kalau pada itu meninggal dunia, sebelumnya sudah ada anak-anak yang meninggal sebelum balik, itu akan menyongsong dan akan menyambut dia nanti di dalam surga atau pada hari akhirat. Sementara bagi yang tidak ada itu, bagaimana ya Rasulullah? Nabi kita bersabda, aku yang akan menyambut, yang akan menyongsong kalian itu kepada orang-orang yang tidak punya anak. Anal aqibu, akulah yang akan menyongsong, akan menyambut kalian nanti pada hari pembalasan. Itu hadis yang terakhir tentang Nabi kita mempunyai 5 nama secara globalnya. Tapi kalau dengan pecahannya, nama-nama baginda Nabi, kalau kita ingin tahu, coba tengok kitab Dalailul Khairat, atau coba tengok tulis
tulisan yang terpampang di tembok Masjid Nabawi, nama-nama baginda Rasulullah SAW. Sanad hadis kitab Muwatta Arwi kitab al-Muwatta lil Imam Malik Ibn Anas bi riwayat Yahya bin Yahya al-Laitsi yang tadi itu Al-Imam Yahya bin Yahya al-Laitsi lain dengan Imam Laits yang di sini. Imam Laits di sini Imam Sa'ad. Nah, Laits bin Sa'ad lain. Yang ini Imam Yahya bin Yahya al-Laitsi, yang itu Imam Laits ibn Sa'ad. Itu sezaman dengan Imam Malik dan juga sekedudukan. Dikatakan yang menyebabkan pergi Imam Laits ibn Sa'ad ini menjadi lenyap dan sirna itu dikarenakan beliau karena tidak mempunyai murid-murid yang sesetia murid-murid Imam Malik. Jadi membuat ilmu ada akan terkumpul. Misal saja di antara daripada ulama kita yang betul-betul mendapatkan tumpuan dan perhatian daripada ulama, ilmu pengetahuan, penyampaian, fatwa, pandangan, nasihat, pencerahan dan lain sebagainya, Syekhuna Syekh Mutawalli Sya'rawi. Jadi kita heran, beliau tidak meninggal, tapi ternyata ada lagi karangan baru daripada mana? Daripada rekaman beliau, daripada catatan mudzakirat daripada murid-murid beliau. Jadi begitulah perumpamaannya, ada lebih daripada dalam 19 ulama mujtahid yang tidak jauh berbeda zaman mereka dengan imam yang empat. Tapi kenapa hanya 4 mazhab saja yang muncul? Kenapa tidak ada mazhab al-Imam At-Tabari, tidak ada mazhab Imam Ibn Jarir, tidak ada mazhab Imam Sufyan Ats-Tsauri, al-Imam Sa'id bin Musayyib? Bukan karena tidak ada pandangan dan tidak ada ijtihadat daripada mereka, akan tapi daripada murid-murid mereka tidak ambil berat dengan fatwa, karangan, penjelasan daripada guru-guru mereka. Akhirnya lenyap terbawa angin. Sementara dengan imam yang empat, Imam Syafi'i, ada Imam Ahmad bin Hanbal, ada Al-Karabisi, ada Abi Thawr, ada Buaiti, ada Ramlah, dan juga ada ulama-ulama Qudama, ulama judud yang dalam istilah kita sebut dengan Al-Madhabul Khalid dengan Al-Madhabul Jadid. Di madhab, di waktu Imam Syafi'i berada di Baghdad, di sana ada Imam Abi Za'fara, Imam Abi Thawr, ada Imam Az-Za'farani, ada Imam Al-Karabisi, ada Imam Ahmad. Pada waktu Imam Syafi'i di Mesir ada Imam Buwaiti, ada Imam Muzani, dan juga dengan Muhammad bin Abdullah bin Al-Hakam, dan juga dengan ulama-ulama lainnya. Dengan perantaraan mereka itulah tercantum dan tercatatnya, tersimpan dan kekal abadi ilmu tulisan mu'allafat al-Imam Asy-Syafi'i rahimahullah. Bismillahirrahmanirrahim. Daripada Al-Allamah Al-Musnid Syekh Muhammad Yasin Al-Fadani, daripada guru beliau Muhammad Ali bin Husain Al-Maliki, daripada guru beliau Muhammad Abid bin Husain Al-Maliki, daripada Zaid Ahmad Zaini Dahlan, daripada ulama Syafi'iyah, bahkan beliau diantara daripada Mufti Asy-Syafi'iyah fi zamanihi, Anil Syekh Utsman bin Hasan Al-Dimyati, Anil Allamah Al-Amir Al-Kabir, bersambung kepada Imam Az-Zarqani, ada kitab Al-Mawahibul Ladunia. Mungkin Anda tanyakan, Syekh, saya ada sanad tak? Atau boleh tak meriwayatkan kitab Al-Mawahibul Ladunia? Saya katakan boleh dengan sanad Muwatta Imam Malik. Di sana kita bersambung daripada Syekh Yasin Al-Fadani, daripada Imam Ad-Dimyati, daripada Al-Amir Al-Kabir, bersambung sampai kepada Muhammad bin Abdul Baqi Az-Zarqani, daripada ulama Mesir, pengarang kitab Al-Mawahibul Ladunia, syarah kepada kitab Fawaid juga 8 mujalladat. Daripada Syekh Ali Al-Ajhuri bersambung kepada Imam Ibnu Hajar, sebelumnya kepada Syekh Ustaz Zakaria Al-Ansari, sebelumnya kepada Imam Ramli. Dikatakan hampir rata-rata atau kalau tidak semuanya ulama-ulama besar Mesir itu murid kepada Syekhul Islam Zakaria Al-Ansari rahimahullahu ta'ala, li'annahu kana mu'ammara, karena dengan Syekhul Islam ini mu'ammar, umur panjang. Imam Ibnu Hajar Al-Haythami, Al-Imam Ar-Ramli. Al-Imam Ar-Ramli ada dua, ada Ar-Ramli Al-Kabir, ada Ar-Ramli As-Saghir. Al-Imam pengarang kitab Mughni Muhtad Al-Khatib Asy-Syirbini, pengarang kitab Nihayatul Muhtad Al-Imam Ar-Ramli, pengarang kitab Tuhfatul Muhtad. 3 pengarang kitab terbesar, ketiga-tiganya adalah murid kepada Syekhul Islam Zakaria Al-Ansari daripada guru beliau Ibnu Hajar Al-Asqalani. Karena itu Imam
Zakaria Al-Ansari, Syekh Zakaria Al-Ansari pernah memperkatakan waqa'tu baina hajaraini. Aku berada berposisi atau posisi aku antara dua batu. Ibnu Hajar yang pertama, Ibnu Hajar Al-Haythami, Ibnu Hajar yang kedua, Ibnu Hajar Al-Asqalani. Jadi guru beliau Ibnu Hajar, murid beliau pun juga Ibnu Hajar. Murid beliau Ibnu Hajar Al-Haythami, pengarang kitab Tuhfatul Muhtad. Sementara guru beliau Ibnu Hajar juga, tapi Al-Asqalani pengarang kitab Fathul Bari. Bersambung sampai kepada Al-Imam Yahya bin Yahya Al-Laythi Al-Jalusi, Al-Mu'allif Al-Imam Malik rahimahullahu ta'ala, Al-Jami'us Sahih Imam Al-Bukhari. Di antara daripada ulama hadis yang paling istiqomah, yang paling ta'zim, yang paling hormat terhadap hadis-hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dengan kemenyannya, dengan pakaian yang serba putihnya, dengan khasyah dan juga dengan tadallulnya. Anda boleh bayangkan imam yang mana dari sejumlah sekian imam yang tadi memberikan teguran kepada Sultan. Di antara lain yang tercatat dalam rangkaian sejarah Al-Imam Malik bin Anas rahimahullah ta'ala. Al-Imam Al-Bukhari sudah saya ceritakan pada malam kemarin, mengatakan kepada Raja Bukhara, terserah Tuan nak halang aku untuk bercakap dan juga meriwayatkan hadis. Tuan punya leluasa dan punya wewenang di negara ini, tapi kita akan berhadapan nanti di hadapan Allah Jalla wa'ala. Bismillahirrahmanirrahim. Awaluhu kaifa kana bad'ul wahyi ila Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa qaulillahi jalla dzikruh inna auhayna ilaika kama auhayna ila nuhin wan nabiyina min ba'dih. Hadis yang kita baca dalam kitab Mukhtasar Ibn Abi Jamrah, sudah diriwayatkan hadisnya. قال حدثنا الحميدي قال حدثنا سفيان قال حدثنا يحيى بن سعد الأنصاري قال أخبرني محمد بن إبراهيم التيمي أنه سمع علقمة بن وقاص الليثي يقول سمعت عمر بن الخطاب رضي الله تعالى عنه على المنبر قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. Yang kita baca dalam kitab Mukhtasar Ibn Abi Jamrah tentang yang pertama yang turun atau pertama yang diterima oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itulah ar-ru'ya as-salihah. Jadi riwayat yang kita baca kemarin pagi bersambung pada pagi hari tadi itu tentang wahyu, hadis yang bercerita tentang Waraqah bin Naufal, yang menceritakan tentang Tahanus, yang menceritakan Nabi kita turun daripada Gua Hira kembali untuk mendapatkan bekalan daripada Sayyidatuna Khadijah. Beda dengan hadis yang di sini. Memang anehnya dengan Imam Bukhari tajuknya kaifa kana bad'ul wahyi, tapi hadis yang pertama dalam kitab Sahih Bukhari hadis innamal a'malu binniyat. Kenapa? Untuk mentashih nawaitu. Ulama mengatakan, Imam Nawawi di dalam kitab Al-Adhkar, patut dan wajar tiap kitab yang ditulis itu kita mulakan dengan hadis innamal a'malu binniyat. Atas tujuan apa kitab itu kita tulis, atas tujuan apa dengan kita bertalaki, atas tujuan apa dengan kita ngumpul di sini, atas tujuan apa dengan kita diberikan amanah untuk membawa ikhwan atau akhwat. Namal a'malu binniyat, supaya dengan kita segala aktiviti dan kegiatan yang kita laksanakan itu tidak menjadi sia-sia. Segala amalan itu bergantung dengan niat. Wa innamal likulli imri'in ma nawa. Niatnya nak dapat jodoh, niatnya nak kawin, niatnya untuk mendapatkan kedudukan, niatnya supaya dapat sijil supaya nanti kita jadi datu muftiti, niatnya untuk kita menjadi qadhi, terserah itu mana. Wa innamal likulli imri'in ma nawa. Seseorang itu hanya akan mendapatkan sesuatu sesuai dengan sesuatu yang diniatkannya. Qala faman kana hijratuhu, maka sesiapa saja hijrahnya kepada dunia yang akan diperolehinya, au ila imra'atin, atau kepada perempuan yang akan dinikahinya, hijratuhu ila ma hajara ilaihi. Jadi minta maaf dengan bahasanya, kenapa ramai dikatakan gagal? Tidak juga, tapi tidak berperan aktif dalam dunia ilmu dan pendidikan. Kalau kita merenung, ada hampir tidak kurang daripada sekian ribu yang bertalaki ilmu di Mesir, tapi kenapa tidak sebanyak itu yang mempunyai kiprah, yang berkiprah, yang terjun di masyarakat.
Sebab kita datang ke masjid tujuan utama oleh sebagian besar hanya untuk dapat sijil. Akhirnya Allah bagikan kita dengan sijil yang kita idam-idamkan, ilmunya hilang. Bukan setakat ilmu hilang selepas kita balik, lepas kita keluar daripada imtihanan dah habis semuanya. Keren. Kita baca. Jadi kita talkhis muzakirat tadi itu, sehingga dengan kita tanya tentang apa saja salah kita boleh jawab. Tapi begitu selesai pemeriksaan, kenapa ilmunya semuanya habis? Ilmunya semuanya habis sebab pada waktu kita belajar, tujuan kita belajar tidak lebih daripada untuk menjawab pemeriksaan saja. Allah kabulkan keinginan kita, jika dengan kita dapat menjawab pertanyaan-pertanyaan yang ditanyakan dan dapat takdir jiddan, mendapat takdir jayyid, mendapat takdir makbul, mendapat takdir mangkul bimaddatain, mendapat takdir rasid jiddan. Kenapa jadi macam itu? Sebab niatnya adalah untuk sijil. Akhirnya ilmunya ditarik oleh Allah. Coba kalau yang kita niatkan, tak apa-apa, niat kita kesini tadinya niat untuk sijil. Mak ayah kita pun juga beriman dengan sijil, sampai berkata kepada kita, tarafnya awak kalau ngaji pondok, belajar pergi ke Repe, belajar pergi ke Pasir Tumbuh, juga dengan ke Pasir Mas, nanti awak nak makan apa? Kalau udah kawin nak bagi anak-anak makan apa? Makan nasi lah. Takkan kita bagi anak-anak kita makan bata, kita bagi mereka makan tembok kah, atau juga makan kayu dan papan? Tak ada. Kita yang ngaji agama tetap kita akan bagi makan mereka tuh makan nasi, kita juga makan lauk pauk. Lagi makan nasi dagang, nasi kerabu, nasi kandar, nasi lemak, nasi goreng. Yang akan kita bagi makan pada mereka. Kalau seandainya dengan seseorang kafir jahanami, kalau boleh kita istilahkan semacam itu, Allah bagi rezeki dia, tak kalah terbagi kita rezeki pada waktu kita belajar agama semata-mata tanpa sijil. Jadi robah mentaliti orang tua kita secara khusus dan juga dengan kita pribadi, yang kita beranggapan kalau tak ada sijil kita tidak boleh hidup. Kalau tak ada gelaran dengan kita, kita tidak boleh makan minum. Cacing gelarannya apa? Anjing dapat PSD daripada mana? Kambing keyakinannya lebih kuat. Tuh tengok dengan lembu. Lembu, bapak lembu, mak lembu, pak saudara lembu. Tuh ternyata berjalan, beruntun angguk berjalan. Anak yang baru lahir 3 hari pun juga ikut berjalan di belakang. Tidak pernah berbicara tentang krisis ekonomi, tentang bagaimana kita untuk membangkitkan perekonomian kita, dan bagaimana dengan kita boleh dapat untung banyak. Duduk santai, ngam, makan kadang-kadang baring tengah jalan lagi. Punya tawakal, keyakinan yang sangat kuat kepada Allah Jalla. Lori pun terpasang brake. Apa kata Ustaz Azhar Idrus? Karena beliau yang pertama yang memperkatakan, kalau pada waktu kita jalan, drive bawa kereta, terus ada polis, kita kena berhenti. Tapi kalau pada tu polis lagi sedang bawa kereta, terus ada menteri, polis kena singgah. Tapi kalau pada tu dengan seorang menteri lagi sedang memandu keretanya, terus Dewan Sultan atau Raja, maka dengan menteri kena stop. Kalau pada waktu raja lagi sedang membawa kereta, terus ada lembu, tuanku kena berhenti. Allah tak tunjukkan. Jadi kata lembu, yang tawakalnya kuat, bukan kalian. Seperti itu. Bang, kenapa ngantuk, Bang? Ngantuk kenapa? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Jadi ada yang masuk dalam grup kita mengatakan, Syekh, pengajian yang petang tadi itu hampir dalam 30 menit semuanya pembicaranya tentang handphone. Rupanya dia hitung kita. Dari Malaysia komen daripada Syalam, Bang Sanusi, daripada admin kita juga. Dia hitung hampir 30 menit katanya Syekh berbicara tadi petang tadi itu tentang handphone. Mungkin handphone dengan mengantuk orang Malaysia. Bismillahirrahmanirrahim. Itu ceritanya. Jadi tanamkan keyakinan kawan-kawan. Robannya, insya Allah yang bidang spesialisnya tentang urin, tentang kencing, tentang najis dapat makan. Takkan yang pakar atau yang bidang spesialisnya tentang hukum hakam Allah tak bagi makan.
Betapa tidak adilnya Allah kalau hanya memberikan makan minum rezeki yang melimpah ruah kepada orang kafir, terus tidak memberikannya kepada orang yang beriman. Apa kata Sayyiduna Bahlul? Bahlul itu Sayyiduna Bahlul apa kata kepada Khalifah Harun Rasyid? Setelah Khalifah Harun Rasyid dinasihati, diberikan teguran, diberikan bimbingan sampai menangis hatta badat tahiyatu, sampai basah janggutnya Khalifah Harun Rasyid. Terus pada waktu itu dengan Khalifah nak bagikan uang dengan perantara Ar-Rabi Al-Hajib, Menteri Keuangan itu juga berdekat, bagi dia duit. Apa kata Bahlul? Kembalikan uang itu. Kembalikan uang kamu, kembalikan uang kepada rakyat. Itu adalah uangnya rakyat, bukan uangnya Anda. Kembalikan duit kepada si pemiliknya. Apakah tuanku beranggapan Allah tengok tuanku, tidak tengok saya? Apakah tuanku beranggapan Allah bagi rezeki kepada tuanku dan tidak memberikan rezeki kepada saya? Kita sama-sama hamba Allah. Kalau ada yang memperkatakan, nanti kalau kamu ngaji pondok, belajar secara talaki, secara intensif, kamu nanti makan apa? Kita katakan tetap juga kita makan nasi. Bismillahirrahmanirrahim. Qala haddatsana Abdullah ibn Yusuf al-Firabri. Qala akhbarana Malik an Hisham ibn Urwah an Aisyah radhiyallahu ta'ala anha ummul mu'minin. Anna al-Haris bin Hisham radhiyallahu ta'ala anhu sa'ala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam faqala ya Rasulullah yatika al-wahyu. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menjawab tanya tadi itu bagaimana wahyu datang kepada kita ahyanan, kadang-kadang ya'tini mithlu salsalatil jaras. Kadang-kadang wahyu itu datang turun kepadaku macam seperti bunyi lonceng. Seperti prank. Pada waktu kita memprinter, kan dulu printer yang lama. Mana salsalatu al-jaras, seperti bunyi lonceng. Dan itu yang paling berat. Yang walaupun seperti itu bunyinya, nanti Nabi kita terjemahkan maksudnya Bismillahirrahmanirrahim wadduha walaili idza saja. Yang tadi itu nanti terjemahannya Bismillahirrahmanirrahim idza zulzilatil ardu zilzalaha wa akhrajatil ardu asqalaha wa huwa asyaddu 'alaiha. Itu adalah yang paling berat. Fayasimu ani, maka wahyu tadi itu berakhir daripada saya dan aku telah menghafal apa yang diperkatakan. Dan kadang-kadang yatamattalu liyal malaku rajulan, kadang-kadang malaikat itu menyamar sebagai seorang laki-laki, fayukallimuni, terus dengan malaikat tadi itu ngobrol, bercakap, bersimbang dengan aku, fa'i fa'ahfadu ma yaqul, aku pun hafal apa yang diperkatakannya. Qalat Aisyah radhiyallahu ta'ala anha wa laqad ra'aitu yanzilu alaihi wahyu, aku melihat pada saat wahyu turun kepada baginda pada hari yang terlampau sejuk. Yasim anhu, malaikat meninggalkannya atau wahyu meninggalkan baginda, sedangkan dengan dahi baginda penuh dengan penuh. Di hari yang terlampau sejuk, Nabi kita keringatan, Nabi kita keluar penuh. Kenapa? Karena terlampau berat betul wahyu yang disampaikan. Akhiruhu, itu permulaan daripada hadis Bukhari. Akhir daripada kitab Sahih Bukhari, babu qaulillahi tabaraka wa ta'ala wa nadha'ul mawazinal qista liyaumil qiyamah. Nadha'u, dan kami akan meletakkan timbangan yang adil nanti pada hari kiamat. Amalannya akan ditimbang, tasbih dan tahmidnya, takbir dan tahlilnya, pakaiannya, senyumannya, salamannya, segala sesuatu yang berlaku dalam kehidupan umat beragama atau dalam kehidupan manusia, itu nanti akan ditimbang, akan ada balasannya. Faman ya'mal mithqala dzarratin faman ya'mal mithqala dzarratin khairan, akan dilihat, syarran pun juga akan dilihat. Qala wa anna a'mala bani adama wa qawlahum yuzan, dan amalan perbuatan daripada anak Adam itu nanti akan ditimbang.
Hadis yang terakhir di dalam kitab Sahih Bukhari itu adalah hadisnya riwayat yang selanjutnya, hadatsani Ahmad bin Ishkab qala hadatsana Muhammad bin Fudail an Umar bin Al-Qa'qa an Abi Zur'ah Ar-Razi. Al-Imam Abi Zur'ah Ar-Razi ini dikatakan menghafaz hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu tidak kurang daripada dalam 200.000 buah hadis selancar kita membaca qul huwallahu ahad. Membaca qul huwallahu ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Tak selesai, makasih. Kalau pada waktu berdiri hafal tak? Waktu berduduk hafal tak? Waktu santai hafal tak? Kita tidak perlu fokus. Coba suruh baca surah Baqarah. Tidak boleh selesai. Tak payah Baqarah, baca kuliah saja kalau tidak fokus konsentrasi terputar-putar ke sana kemari. Bismillahirrahmanirrahim. Qul ya ayyuhal kafirun la a'budu ma ta'buduna wa la antum 'abiduna ma a'bud wa la ana 'abidun ma 'abadtum wa la antum 'abiduna ma ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد. Kata makmum di belakang, lakukan saja lagi. Sebab kalau tidak dilakukan gak habis-habis. Kita kena terjumpa dengan lakum dinukum. Kalau tak ada lakum, memang kompom tak akan berakhir. Makmum geram di belakang, bolak-balik. Itu karena tidak konsentrasi. Begitu juga kalau pada waktu kita baca surah Yasin. Yasin permulaannya, penghujungnya Qul ara'aytum in asbaha ma'ukum ghauran faman ya'tikum bima'in ma'in. Surah apa itu? Tabarak. Loh, kenapa? Kadang-kadang baca Tabarak ujungnya Yasin. Itulah kita kena konsentrasi. Hafalan kita, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Tapi kalau pada waktu kita baca kulhu, berjalan, berbaring, waktu mandi, waktu nonton, saat ketika dengan kita sibuk, insya Allah kalau tidak fokus konsentrasi pun kulhu akan terbaca sampai habis. Selancar kita membaca kulhu, selancar itu juga 200.000 buah hadis dengan syarat-syaratnya dibaca oleh Imam Yahya Ar-Razi. Dikatakan pada Imam Yahya Ar-Razi akan menghembuskan nafas yang terakhir, maka pada saat ketika itu ulama-ulama agar bagaimana untuk guru kita ini akan menghembuskan nafas terakhir dengan iringan kalimat la ilaha illallah. Tapi nak bagaimana itu guru besar takut kalau tersinggung atau seperti apa. Akhirnya dengan mereka ambil satu inisiatif berani. Mereka riwayatkan hadis sanad yang berkenaan dengan man kana akhiru kalamihi la ilaha illallah dakhalal jannah. Mereka baca antara murid-murid tadi itu riwayat daripada siapa bin siapa kepada siapa bin siapa kepada siapa bin siapa qala Rasulullah. Jadi kita salah tu riwayat. Riwayat memang sengaja mereka salahkan. Salah tu riwayat yang sebenarnya daripada siapa kepada siapa, daripada siapa kepada siapa. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, man kana akhiru kalamihi la ilaha illallah. Meninggal dunia. Imam Yahya Ar-Razi, Abu Zur'ah Ar-Razi rahimahullahu taala. Memang itu akhirnya mereka sambung dakhalal jannah. Bismillahirrahmanirrahim. Yasin wal Qur'anil Hakim innaka laminal mursalin ala siratin mustaqim. Inni idzal lafi dhalalin mubin. Sampai ke situ belum meninggal dunia. Nah, innalillah. Murid jadi risau, bimbang, sedih, kecewa, takut. Guru meninggal dunia pada tubat Yasin, tapi sampai kepada firman Allah yang berbunyi ini idzal lafi dhalalin mubin. Aku kalau macam tu dada
dalam kesesatan, berada dalam kesesatan yang jelas. Kenapa meninggal dunia pada seketika itu? Tapi Allah ingin tunjukkan kepada mereka semuanya, pada waktu setelah dikuburkan, malam harinya ada yang memimpikan beliau, bagaimana keadaan tu guru, kami risau dan takut sebab yang terakhir daripada tu guru itu bacaan ayat inni idzal lafi dhalalin mubin. Kata beliau, pada waktu aku dikuburkan datang malaikat tanya aku, muka dan nakit tanya aku, marabbuka. Aku jawab, inni amantu bi rabbikum fasmaun. Jadi kata mereka, qila dkhulil jannah. Oke, kalau macam itu masuk surga saja. Jadi qala ya laita qaumi ya'lamun. Seronoknya kalau kaumku yang takut tentang aku tadi itu tahu aku ternyata mendapatkan anugerah surga daripada Allah. Qala ya laita qaumi ya'lamun bima ghafara li rabbi wa ja'alani minal mukramin. Itu yang disebut dengan husnul khatimah. Nah, ada sahabat kita, akhwat kita namanya husnul khatimah. Nah, bagus. Matinya dengan husnul khatimah, istrinya juga husnul khatimah. Masya Allah, tabarakallah. Siapa nama? Ma'ruf Jiddan. Oh, masyhur awi. Ada cerita. Untuk antum baca tambah cerita tuh. Jadi katanya ada sahabat kita bernama Masyhurawi. Masyhurawi. Masa sampai ke Mesir, Arab tanya, sebagai katanya masyhur awi, aywa ismak min masyhur awi, gitu lah. Masyhur awi, innallahi wa inna ilaihi raji'un. Mau apa lagi, sudah masyhur sangat, masyhur awi. Allah sanaduhu. Qala, hadis yang diriwayatkan di sana yang merupakan hadis terakhir. Qala hadatsana Ahmad bin Ishaq An-Nabi Su'at al-Razi Nabi Hurairah radhiyallahu ta'ala qala qala an-Nabi sallallahu alaihi wasallam kalimatan, dua kalimat habibatani ila Rahman, sangat-sangat disukai oleh Allah, khafifatani 'alal lisan, dengan begitu mudah kita ucapkan, saqilatani bil mizan, dengan begitu berat dalam timbangan. Subhanallah wa bihamdihi subhanallahil azim, subhanallah wa bihamdihi subhanallahil azim, subhanallah wa bihamdihi subhanallahil azim. Sanaduhu, sanad hadis daripada Al-Faqir kepada Syekhina Al-Allama Al-Faqih Al-Fahama Ismail Usman Zain Al-Yamani Al-Makki. Beliau meriwayatkan daripada guru beliau Sayyid Muhammad bin Yahya Dum Al-Ahdal, daripada guru beliau Sayyid Muhammad bin Abdurrahman Al-Ahdal, daripada guru beliau Sayyid Muhammad bin Ahmad bin Abdul Bari Al-Ahdal, daripada guru beliau Syarafil Islam Al-Hasan bin Abdul Bari Al-Ahdal, daripada guru beliau Abdurrahman bin Sulaiman Al-Ahdal, daripada guru beliau Sayyid Sulaiman bin Yahya Al-Ahdal, bersambung terjumpa juga dengan Imam As-Sakhawi, murid kepada Imam Ibnu Hajar, kepada guru beliau Al-Imam Ahmad Ibnu Hajar Al-Asqalani. Jadi kalau seandainya ada yang nak minta sanad kitab seumpama Fathul Bari, seumpama Bulughul Maram, seumpama kitab Tahdzibut Tahdzib, dan kitab-kitab Imam Ibnu Hajar yang seumpamanya, sanad yang kita sebut di sini pun juga boleh kita jadikan sebagai sanadnya. Kenapa? Sebab daripada nama-nama rawi yang terbagi di sini itu dengan karangannya kita mempunyai sanad yang bersambung sampai kepada penulisnya masing-masing. Riwayat daripada Al-Imam As-Sakhawi daripada guru beliau Imam Ibnu Hajar Al-Asqalani kepada guru beliau At-Tanuhi, terus bersambung sampai kepada Imam Al-Hafidh Muhammad bin Yusuf Ibn Matal Al-Firabri. Kata Imam Firabri kepada guru beliau, seandainya aku boleh bagi sebagian daripada umurku, akan aku berikan umurku kepada Imam Al-Bukhari rahimahullah. Kalau aku meninggal dunia, akulah yang terkubur. Tapi kalau Imam Bukhari yang meninggal, akan terkubur ratusan ribu hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wa mautul alimi tulmatul la tusad.
Kematian seorang alim itu laksana bolongan lubang yang tidak dapat ditutup. Nabi kita bersabda, la mautu qabilatin, meninggalnya satu penduduk kabilah, satu penduduk kampung, ribuan ramai penduduknya, itu lebih aisar, lebih mudah di sisi Allah daripada meninggalnya seorang alim, daripada Imam Amirul Mukminin. Di hadis Sayyidil Mursalin Al-Imam Al-Hujjah Abi Abdullah Muhammad bin Ismail Ibn Bardisbah Al-Bukhari rahimahullahu ta'ala, wa fi riwayatin akhar, sanad yang lain saya riwayatkan melalui Syekhuna Syekh Yasin Al-Fadani daripada guru beliau Muhammad bin Ali Al-Maliki, daripada guru beliau Muhammad Omar Hamdan, guru beliau Muhammad Abdullah Al-Ghazi Al-Hindi, ketiga-tiganya meriwayatkan daripada Al-Allamah Abdullah bin Auda Al-Qadumi Al-Hambali wa huwa aliyan, daripada Syekh Al-Allamah Hasan Asy-Syabti wa huwa an Syekh Al-Allamah Mustafa Ar-Rahbani Ar-Ruhaibani wa huwa an Syekh Al-Allamah Ahmad Al-Ba'li wa huwa an Syekh Al-Allamah Abdul Qadir At-Taghlabi, terus bersambung kepada sanad yang berkenaan, ketemu dengan Syekh Al-Allamah Abi Ishaq At-Tanuhi yang diriwayatkan pada sanad yang sebelumnya. Ada At-Tanuhi sebelumnya? Ke mana? Di atas daripada Imam Ibn Hajar, di bawah daripada Ibn Hajar, bahwa yarwi an syekhihi Burhanuddin Ibrahim Ibn Ahmad At-Tanuhi, ketemu dengan Tanuhi, terus bersambung dengan sanad yang di bawahnya. Bismillahirrahmanirrahim. Sahih Muslim, kita berhenti 10:45. Dan Imam Muslim bin Hajjaj An-Naisaburi rahimahullah ta'ala mutafa sanata 261. Awal hadis musnadin fi awal kitab musnad di dalam kitab Sahih Muslim. Qala haddatsana Abu Bakr bin Abi Syaibah, pengarang kitab Musannaf Ibn Abi Syaibah. Qala haddatsana Mundarun an Syu'bah, diboleh baca dengan haun, boleh dibaca dengan ha, artinya perpindahan sanad. Qala haddatsana Muhammad ibn Musanna wa ibn Bashar, qala haddatsana Muhammad ibn Ja'far, qala haddatsana Syu'bah. Tengok tadi yang ha atas Sayyidina Abu Bakar bin Abi Syaibah kepada Gundar, kepada Syu'bah. Riwayat yang kedua daripada Muhammad ibn Musanna kepada Ibn Bashar, kedua-duanya kepada Muhammad bin Ja'far, meriwayatkan melalui Imam Syu'bah. Itu namanya tahwilus sanad. An-Mansurin an Rib'i ibn Hirash, ini yang bercakap-cakap selepas mati. Tapi kita bersabda akan ada di kalangan umatku yang akan hidup selepas mati. Rib'i bin Hirash yang pernah bernazar, aku tidak akan ketawa, aku tidak akan senyum sebelum aku mengetahui di mana tempat yang akan menyudahi segala-galanya, kecuali setelah saya tahu di mana nanti aku akan ditumpahkan. Ternyata beliau senyum pada akhir hayat beliau. Pas beliau mati dengan kain selimut ditutupkan daripada ujung kaki sampai ke bawah. Suasana seperti suasana kita sedang membaca Yasin atau sedang datang berkunjung ke tempat orang yang meninggal. Di saat mereka lagi sedang berbual-bual tentang nanti dengan kain kafannya siapa yang beli, dan dengan kuburnya siapa yang menggali, tentang yang akan menyebayangkan siapa yang mengimami, dan juga tentang yang mengusung siapa yang akan menandu dan juga membawanya. Dengan mereka bersimbang, ternyata si mati tadi itu Al-Imam Rib'i bin Hirash buka tutupan kepala. Assalamualaikum. Jadi kata mereka, assalamun ba'dal maut, apakah salam selepas mati? Qala ajilu bi tajhizi fa inna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam asabahu bintidari. Tolong segerakan penyelenggaraan aku, sebab baginda dengan para sahabat sedang menunggu aku di dalam surga. Kembali seperti keadaan sebelumnya. Tuh bercakap-cakap selepas mati. Kalau ada zaman kita sekarang bercakap-cakap selepas mati, kita lari semua. Apa? Mati jadi hantu? Astagfirullah. Allah, itu Imam Rib'i bin Hirash. An-Nasami Aliyan radhiyallahu ta'ala anhu qala yaktubu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam la takdzibu alayya, janganlah sekali-kali kau merekayasa hadis ke atas aku, janganlah sekali-kali kau berbohong ke atasku. Fa innahu may yakdzib alayya yalijin nar,
Sesiapa yang berbohong ke atas aku akan masuk neraka. Man kadzaba alayya muta'ammidan falyatabawa maq'adahu minan nar. Sesiapa yang berdusta secara sengaja dipersilahkan untuk menempati tempatnya di dalam api neraka. Itu hadis yang pertama. Hadis yang terakhir, qala hadatsana Amr bin Zurarah qala hadatsana Hushaim an Abi Hashim an Abi Mijlas an Qais bin Abbad qala sami'tu Abu Dzar bin Al-Ghifari radhiyallahu ta'ala anhu yaqul yuqsimu qasaman. Beliau lagi sedang bersumpah, inna hadani khasman ikhtasamu fi rabbihim. Sesungguhnya dua orang ini bertengkar di sisi Allah Jalla wa'ala. Ayat itu diturunkan kepada mereka-mereka yang bermubarazah, yang melakukan pertarungan permusuhan pertama pada peristiwa perang Badar, Hamzatu wa Aliyun wa Ubaidah ibn al-Haris. Ini di kalangan sahabat Nabi, di kalangan ahli Badar. Sedangkan lawan mereka Utbatu wa Syaibatu bin Rabi'ah wal Walid ibn Utbah. Sedangkan yang menjadi lawan mereka, yang mencabar mereka bertiga tadi itu Utbah ibnu Rabi'ah, Syaibah ibnu Rabi'ah, wal Walid ibnu Utbah, anak kepada yang pertama. Asalnya pada yang tiga tadi itu keluar, jadi mundar-mandir, dadedak. Jadi kata mereka, siapa yang akan mencabar kami? Pertarungan akan berlangsung, nanti kita panggil tiga orang Ansar. Tidak, kami tak nak daripada orang-orang Ansar, kami nakkan daripada Bani Jinsina, daripada orang-orang Muhajirin. Qum ya Ali, bagi Sina Ali. Qum ya Hamzah, bagi Sina Hamzah. Qum ya Ubaidah ibn al-Haris. Daripada yang tiga tadi itu, dengan pertarungan mereka atau dengan perlawanan mereka, Sina Hamzah berhasil untuk menewaskan musuh beliau. Sina Ali pun juga berhasil, sementara dengan Sina Ubaidah ibn al-Haris dengan lawan beliau, pada saat pedang terhunuskan, pedang mereka sampai ke lehernya masing-masing. Keduanya gugur, meninggal syahid, dan satunya kafir. Di mana daripada tiga yang bertarung pada saat ketika itu, tiga di kalangan orang Islam, tiga di kalangan orang kafir. Daripada tiga di kalangan orang Islam, satu yang meninggal. Daripada kalau orang kafirnya tiga, meninggal ketiga-tiganya. Hadis Bismillahirrahmanirrahim. Qala haddatsana Abu Bakr bin Abi Syaibah qala haddatsana Waqi'ha wa haddatsani Muhammad ibn al-Musanna an Abi Hashim an Abi Mijlas an Qais bin Abbad qala hadatsana Abu Dzar yusimu, bila bersumpah, la nazalat hadani khasman, seperti hadis yang diriwayatkan sebelumnya. Saya riwayatkan hadis ini daripada guru kami Syekhuna Syekh Al-Allamah Abdullah bin Said Al-Lahji Al-Hadrami. Beliau diantara daripada guru yang di sepanjang pengajian kawan-kawan susah mengantuk. Sebab di sepanjang pengajian ada saja nukat. Nanti kadang-kadang di celah-celah ada saja cerita, kisah, macam-macam cerita. Tidak pernah habis daripada cerita. Perlu kitab Al-Mustatraf lil Ashbihi perlu dibaca. Situ banyak nawadirnya. Makanya ada nawadirul Arab. Ada kan yang kita itu nanti kita baca. Kamu insyaAllah tidak perlu cerita tentang lelucon yang tidak keru-keruan. Kita mempunyai nawadir al-Arab yang lucu-lucu, ya seperti yang tadi yang diceritakan. Ada lagi teman kita namanya Ismi Anwar. Ismi Anwar, nama orang tadi itu Ismi Anwar. Pada waktu ditanya sama orang Arab atau pada waktu mengisi borang, situ bercandakan al-isim al-kamil, al-inwan, al-umur, tarikh milad, al-jinsiyah dan lain sebagainya. Jadi pada waktu dia tulis al-isim, dia tulis Ismi Anwar. Jadi kata orang Arab, tak payah tulis Ismi, katanya Ismi Anwar. Al-isim Ismi Anwar. Ismi itu diantara daripada bagian nama. Oh, astagfirullahaladzim. Ini apa lagi tadi yang satu itu? Ada lagi, ceritakan sama Syekh Ashraf tadi itu. Hah? Ashraf. Jadi ini murid Melayu, lagi sedang latihan syafawi dengan tu gurunya. Sebelah murid tadi itu ada teh, satu kubaya, satu gelas minuman. Jadi pada waktu itu kata tu guru kepada murid, "Qra." Dia pun baca hadis
hukum hakam pakai tak kisah apa yang dibaca sama sang murid tadi itu. Jadi kata tu guru syah. Jadi kata dia nabas malis lebih malis. Kata guru syah. Kata dia malis lebih malis. Jazakumullah khairan. Syah. Kata dia malis lebih malis. Labas atau juga jazakumullah khairan. Syah. Akhirnya dia minum air tadi. Tuh guru kata syarah, dia dengar israf. Tuh guru kata syarahkan hadis yang awak baca tadi tuh bukan israf. Dia pikir dia guru israf, kata guru israf. Jadi kata malis apa maksudnya tak payah minum lah, masih oke lagi, tak haus pun. Syarah bukan israf. Jadi pada tu dia paham israf, kata dia malis. Akhirnya dokter punya teh itu punya tuh guru, bukan punyanya dia minum. Kenapa? Karena tuh guru tegas syarah, padahal tuh guru tadi itu udah naik angin dah. Syarah. Akhirnya karena merasa diperintahkan israf dengan begitu tegasnya, dia minum habis teh itu guru. Itu cacat. Ada lagi teman kita namanya Malik. Jadi katanya anta Malak. Katanya anta Malik. Anta Malak. Anta Malik. Orang Arab tanya, anta Malak, kamu apa? Kata dia, ada bukan Malak, anda Malik mana? Susah kesalahpahaman memang susah. Bismillahirrahmanirrahim. Sanadu daripada Syekhuna Syekh Abdullah Al-Lahji Al-Hadrami rahimahullahu ta'ala wa huwa yarwi al-Syekhil Allama Sayyid Abdurrahman ibn Muhammad Al-Ahdal wa huwa yarwi an walidi Al-Allama Sayyid Muhammad bin Abdurrahman bin Hasan Al-Ahdal. Ini juga daripada ulama Al-Ahdaliyin. Bersambung terus panjang. Dijumpa nanti dengan Syekh Ad-Daibah Al-Syaibani daripada guru beliau Al-Alama Syarji, daripada Nafisul Islam Sulaiman bin Ibrahim Al-Adawi, bersambung sampai kepada Abi Zakaria Yahya bin Syaraf An-Nawawi, muka surah 19, daripada guru beliau Abi Hafs Umar bin Mudar Al-Wasiti, daripada guru beliau Dilkuna Abil Qasim Abi Bakr Abil Fatah Mansur bin Abdul Mut'im Al-Farari rahimahullahu ta'ala, bersambung sampai kepada Abil Al-Juludi bahwa yarwihi anil Imam Abi Ishaq bin Ibrahim bin Muhammad ibn Sufyan Al-Faqih bahwa yarwihi an mu'allifi Al-Hafidh Al-Hujjah bin Husain Muslim bin Hajjaj bin Muslim Al-Qushairi An-Naisaburi rahimahullahu ta'ala. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. InsyaAllah nanti kita sambung pada pertemuan yang menyusul. Sunan Abi Daud As-Sijistani. Kita Abi Daud ada dua, ada Abi Daud As-Sijistani, ada Abi Daud At-Tayalisi. Imam Abi Daud At-Tayalisi mempunyai kitab mustad At-Tayalisi merupakan mustad yang pertama yang ditulis. Sementara Imam Abi Daud As-Sijistani adalah sahibu As-Sunan.